Heimakonur byrjuðu af miklum krafti og strax á fjórðu mínútu kom Lea Schuller þeim í forystu með skalla af stuttu færi 1-0. Íslenska liði svaraði markinu vel og kom sér í nokkur ágætis færi. Það var hins vegar 20 mínútum síðar sem tilraunir Íslands borguðu sig. Dilja og Ír, leitar inn á völlin, sendi fyrir, Sveindís hittir hann ekki, Hlín gerða hins vegar og jöfnar metin fyrir Ísland. Hlín Eiríksdóttir, vel vakandi á fjárstönginni og staðan 1-1. Allt jafnt, en þá var íslenska liði fyrir áfalli þegar Katrín Júlía Hendrik braut á Sveindísi Jane Jónsdóttir sem lenti illa á öxlinni og þurfti að fara að velli meitt. Það dró dálti af íslenska liðinu í kjölfarið og þjóðverjar nýttu sér það. Aftur var Schuller á ferðinni, nú skoraði hún eftir fyrirgjöf Klöru Búl og kom Þýskaland í forystu á nýjan leik 2-1. Heimakonur höfðu ekki sagt sitt síðasta og Lena Oberdorf bætti við þriðja markinu eftir hornspyrnu í uppbótartíma fyrri hálfleiks og staðan var 3-1 í leikhléi. Þjóðverjar fengu þó nokkur góð færi í síðari hálfleiknum en íslenska liðið slapp með skrekkinn og lokatölur 3-1 þjóðverjum í vil.